Okay, so I think uh, the system that I have set is going to be okay. Okay, let's get started. So welcome back to the class again for Thai traditional food recipe on the Northern Thai cuisine part 2. So last week you learned for the first part which is actually you learn about the characteristics that link to the geography and also the cooking style some example of the northern Thai food with the health benefit. So we can continue to the last part, which is the examples of the northern Thai food. Then I gonna wrap it up everything like at, at the end. I'm gonna show you some not just for men in this region, and I also provide you some dessert for this region as well. So let's continue. Okay, so the first dish that I would like to talk to you guys or just give some information is gang hang lei or hang lei curry. So for international student, the first word is gang is mean curry ครับก็คือมาดูจานแรกนะครับเรามาเรียนด้วยกันต่อจากคราวที่แล้วว่าอาจารย์พูดถึงพาร์ทที่แรกที่เป็นเรื่องของลักษณะอาหารนะครับเรื่องของตัวอย่างอาหารเรื่องของวิธีการปรุงนะครับอันนี้เรามาต่อกันเนาะนะครับอาหารจานแรกเลยก็คือแกงฮังเลนะครับ or hang lei curry so this one is not originated in Thailand it's actually we have the influence from Myanmar or Burma นะครับ so I might ask you and this is important okay like what is the country that we believe to be the origin of gang hang lei or hang lei curry so the answer is actually very easy that if you remember I mentioned about the country that allow us and they gonna have some influence to the northern food so in this case Myanmar is the country that we accept this dish from the countryนะครับ then what is the general characteristic so general characteristic is that we usually use porkนะครับ and it's have like liquid but it's not too water like it's type of liquid that have a little thick on the soupนะครับ and the gravy or the soup is made from the mixture of spicesนะครับ then we add the sour tamarind juice for making the sour taste we also finally add the peanut the roasted one garlic and ginger ครับ and not only I saw them use both like they use the pork belly or the the meat but for me I prefer to have gang hang lei which without the pork belly of course it's gonna have very oily on this type of curry which is not good for your health too so that is my suggestion so sometimes I just eat the meat but just try to remove the fat layer and also the skin ครับ and also this one is also use tamarind juice or tamarind paste for having the sour taste. We did not use the lime juice. Okay, so how to do it? At first, we need to cut into the square inches pieces. Like actually, it depends on you, but I found mostly it should have the bite size very easy to chew นะครับมันก็คือเริ่มจากให้เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับหรือชิ้นประมาณ1นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ then you prepare the curry paste นะครับ sorry I'm sorry that I did not provide you the information from the ingredients here, but actually you can have some videos or some website that let you know นะครับ If you want to do it, just take a look at that นะครับอาจารย์ไม่ได้เอาสูตรเครื่องแกงมาให้นะครับเพราะว่ามันจะดูเยอะไปเนาะแต่พวกเราสามารถหาได้ตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ Then mix the curry paste and also the pork together and leave for 1 hour นะครับก็หมักไว้นะครับรวมระหว่างเนื้อกับตัวเครื่องแกงนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง but they have some special case sometimes you can add pineapple นะครับ pineapple can soften the meat from the inside that we talked last time นะครับ I think we talk in the ingredient part นะครับถ้าอาจารย์
จำไม่ผิดพวกเราจำได้ไหมครับที่อาจารย์บอกว่าอะไรที่ใส่ลงไปแล้วทำให้หมูนุ่มนะครับก็จะมีหนึ่งอันนั้นก็คือตัวสับปะรดนั่นเองนะครับ so after you marinate or mixing around 1 hour then you just add a little water to the pan and add the mixture and fire นะครับ so heat it until it have more liquid นะครับ like actually at first is the liquid will just running from the meat and then you just add water นะครับ to make it cook นะครับแรกสุดเลยก็คือเราเอาหลังจากนั้นหลังจากหมักนะครับพวกเราก็เอาส่วนที่หมักนะครับไปตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำนะครับมันจะมีน้ำออกมาในช่วงแรกเนาะแล้วเราเติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ So you adjust the taste by adding brown sugar for sweet taste, tamarind juice for sour taste, and finally you add the garlic, ginger, and also the toasted peanut and done นะครับก็คือจานนี้ง่ายๆครับก็คือปรุงรสด้วยน้ำตาลก่อนนะครับแล้วก็น้ำส้มสายน้ำมะขามเปียกนะครับแล้วก็มีกระเทียมมีขิงนะครับสุดท้ายก็คือตัวถั่วลิสงคั่วครับ So they have some tips for this one. So actually you need to use low fire when frying the curry paste. So I think I forgot this one. So on step 4, actually you need to stir fry the curry paste to have an aroma first. Then you just add um, the meat that is marinated with the curry paste นะครับ so use the low fire at first then santo or gratin นะครับ it can be used instead of the tamarind juice นะครับ as the ingredient for producing the sour taste นะครับ and it's also provide a texture like a type of meat as well ครับ อันแรกสุดก็tips นะครับหรือเทคนิคก็คือเราใช้ไฟร้อนไม่ได้ครับเราต้องในตอนผัดเครื่องแกงก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะครับหรือบางที sorry หรือบางทีเราก็จะใช้ตัวกระท้อนมาทำให้รสชาติเปรี้ยวได้เหมือนกันนะครับ and like I mentioned before pork belly should not be used because it's too much fat นะครับ then please remember the ginger health benefit. So the ginger health benefit in this case, in this gang hangle or hangle curry, is actually first relieve stuffy nose or upset stomach. Stuffy nose ก็คือเหมือนเป็นหวัดนะครับจมูกตันเนาะปวดท้องไส้นะครับ Nusi ก็คือเหมือนมีอาการไม่สบายท้องนะครับวิงเวียนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ upset stomach ไม่สบายท้องเนาะ nausea ก็คือวิงเวียนศีรษะอย่างนี้นะครับ bring up flame and treat dysentery and coughs นะครับก็คือมันช่วยในเรื่องของการขับเสมหะนะครับแล้วก็ช่วยลดอาการถ้าจะไม่เป็นโรคปิดนะครับแล้วก็เรื่องของการไอครับเนาะ so please remember and this is important the ginger's health benefit นะครับ I may ask you which one is not the health benefit or sometimes which of the following is the health benefit in both ways นะครับthen ครับข้าวกัดจีนนะครับหรือคนไทยเราเรียกว่าข้าวกัดจีนเหมือนกันหรือข้าวเงี้ยวหรือจีนส้มเงี้ยวนะครับ so actually this one is actually very simple dish นะครับ but for international student please remember the name ข้าว is mean rice กัดก็คือคั้นนะครับคั้นข้าวกัน actually is the correct pronunciation like กันก็คือ squeeze like that จีนก็คือ meat นะครับ actually it mean rice squeezed with meat something like that นะครับ so this one is not actually originated in Thai as well it's from Myanmar specifically on Shan state นะครับ Thai ใหญ่เนาะ so this one is very simple you just add the pork blood นะครับ and into the rice and then steam it ครับ normally like in these pictures some side dish will be served. First one we usually eat with cucumber. Second one green no shallot or sometimes if they need it fast they gonna chop the onions because it's bigger size. Then fry chilies. So I may ask you, and this is important, which of the following is not the side dish that normally served in khao kachin? So you must think, okay, normally we eat with cucumber, shallots or onions, and also the fried chilies. Then how you do it? So at first you squeeze the lemongrass with the pork blood to reduce the bad smell. So I may ask you maybe in the exam, what is
the herbs or what is the plant that we use to reduce the bad smell in pork blood for making cacatine. So think about lemongrass. Have next one. You have you after you cook the rice, you just put the oil, sugar, salt, so like seasoning a little bit. Have then just add the blood, then mix blood and also minced pork, then mix well. So cacatine is not just have rice and pork blood; it also have the minced pork too. Then wrap in the banana and steam it, maybe around half an hour. Okay. Then this one is one of the most famous of the dish around here. It's also not from Thai. It's Myanmar. It's originated in Myanmar. Soข้าวซอยนะครับ it have very various texture. We have crispy texture from the fried noodles. We have soft texture from the noodle that is boiled. And then we have the texture of the meat. We also have various flavor. So this dish is one of the most famous for foreigners or for the person who outside of Thailand. Of course, they think this one is well balanced of the taste and is very good นะครับ taste ก็คือข้าวซอยนะครับอันนี้ไม่ได้มาจากเมืองไทยเหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือมันจะมี texture ด้วยกันที่หลากหลายแล้วก็มีรสชาติที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับฝรั่งจะชอบมากนะครับ Okay, now, so I'm gonna put the video link and then could you please take a look? You're gonna have some real experience from Mark Wiens again. He was trying to consume some khao soi in Chiang Mai, and I think that is great. Of course, he can explain what it is. Okay. So, how you cook? How you gonna cook it? At first, you prepare the curry paste. Okay. Then you boil the coconut milk, fry the chili paste นะครับ and until it have good aroma, like the aroma gonna come up into your nose, then you just add curry powder and add a little bit of water, add the meat, then cook นะครับ cook until the meat is softened. Then you fry the noodles that you're gonna use for topping for ข้าวซอยนะครับ and boil the noodles until it have good texture นะครับ then finally combine them together. So this is important. If you ask the northern Thai people what is the meat that they usually prefer for making khao soi, they would answer both chicken and beef. So we did not use pork นะครับ for this case. Then they also mentioned if you would like to have a different textures, so please choose some part of the meat like the chicken legs or the thigh. Okay, the thigh is mean the upper of the bottom, like that one. So they have uh, a tough texture, not quite easy to break, but it's good when you boil นะครับมันจะมี ช้อยที่ให้เขาเลือกแล้วโดยปกติทั่วไปในคนเหนือเขาก็จะชอบกินข้าวซอยไก่หรือไม่ข้าวซอยเนื้อนะครับแล้วก็จะมีลักษณะที่เขาจะต้องเลือกก็คือเลือกเนื้อในส่วนต่างๆที่เหมาะสมครับในกรณีนี้จะเป็นเนื้อส่วนที่เป็นขาเป็นน่องนะครับหรือเป็นพวกสะโพกก็ได้นะครับ Also for the beef they recommend you to use the neck part นะครับ because the texture is quite chewy but when is boiled with the curry it's great นะครับ so this one I skip it นะครับ next one ครับขนมจีนน้ำเงี้ยว also the same please remember the name for international student ขนมนะครับ is mean it's actually mean the rice vermicelli นะครับ Nam Nghiao is actually the specific name for the type of noodle like this one. We have the soup made from fermented soybean, um, made from some specific flour that I'm gonna let you know later. So it's like that ขนมจีนหรือขนมเส้น like this way. It's actually the type of noodles นะครับ Normally we serve with rice vermicelli or rice noodles. Okay, so how are you gonna do it? At first, you need to bring the water boil and then add some part that you need, but mostly
for northern Thai people, they usually add ribs นะครับ and boil until tender. Like just wait for a moment, maybe 2 or 3 hours until the meat is softened and also it's just easily to remove from the bone, from the ribs like that. Then you prepare the curry paste ครับ but for now you have ready to use curry paste that pack into the bag, like small plastic bag, so it's very convenient ครับ then stir fry the curry paste and add the ground pork and stir again until it's cooked นะครับวิธีทำก็เริ่มมาจากเราต้มน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็เอากระดูกซี่โครงใส่นะครับเตรียมเครื่องแกงผัดเครื่องแกงครับแล้วก็เอาเครื่องแกงที่ผัดเรียบร้อยแล้วนะครับไปรวมกับตัวเนื้อหมูนะครับ so after it's mixed together you just transfer the mixtures from the pan to the pot and add the chicken blood or some pork bark as well. It's okay นะครับ Add tomato and finally cook until everything just soften and mix together ครับ So if you have the question, what is the difference between chicken blood and the pork blood? So it's actually the color ครับ The darker one is gonna be pork version ครับ So the health benefit, please remember the tomatoes health benefit ครับให้พวกเราไปดูประโยชน์ของตัวการกินมะเขือเทศนะครับ So first one is mild laxative ก็คือ is help you to pull very easy ก็คือถ่ายได้ง่ายนะครับ So thirst quencher is when you thirsty this tomato gonna help you to just stop thirsty appetite make it uh, like appetite means you need more food like this way and rich in vitamin A and C ครับ so I might ask you which of the following is not the health benefit or even which of the following is the health benefit that's all okay นะครับมาดูเรื่องของประโยชน์ของมะเขือเทศนะครับหนึ่งเป็นยาระบายนะครับเป็นส่วนที่ใช้ดับกระหายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความอยากอาหารนะครับมีวิตามิน A วิตามิน C สูง so let's take a look at this one ครับ next one ครับ ลาบหมูนะครับ if you remember last part we talked about ลาบ which is actually the cooking style that we just chop the meat into the small pieces and add some blood and mix with some uh, specific herbs and chilies นะครับ so the main ingredient in this case going to be mince or the small pieces of the fresh meat. We have blood, we have boiled organs. So like internal, like the organs that you can chop into small pieces and add to the lab. Okay, then we have some specific spice. So normally for this people in this region, for the people in this region, they prefer both of them. So they prefer sometimes they prefer the fresh version, and sometimes like me prefer the cooked version because it's safer นะครับโอ้ลืมก็คือนะฮะจานลาบนะครับก็จะเป็นจานที่กินได้ในทุกๆโอกาสนะครับปัจจุบันยิ่งได้มันไปกินร้านอาหารก็ในส่วนมากก็จะเจอนะครับแล้วก็วัตถุดิบก็คือเป็นเนื้อสับนะครับเนื้อบดก็ได้มีเลือดนะครับมีเครื่องในที่ต้มแล้วหั่นแล้วนะครับแล้วก็มีเครื่องพริกลาบนั่นเองนะครับปกติเราในภาคเหนือก็จะกินแบบทั้งสดทั้งแบบคั่วนะครับก็แล้วแต่คนชอบเนาะ so how you gonna do it first you cut the pork into the small pieces so if you have the big size you just chop นะครับ and mix with the actually pig or pork blood that's okay ครับ just gradually like just add a little bit until it's mixed and then you just chop ครับ the suitable texture gonna be is gonna be very sticky นะครับ is can just form in one ball like that one นะครับ then just chop pork organs ก็คือเริ่มต้นจากการหั่นสับหมูเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเติมเลือดนะครับค่อยๆเติมแล้วก็สับจนมันเป็นเนื้อเดียวกันลักษณะของมันที่เป็นว่ามันพอดีก็คือมันจะเกิดการเกาะตัวเป็นก้อนแล้วค่อนข้างเหนียวครับแล้วก็ใส่เตรียมเครื่องในนะครับ boil organs like intestine maybe kidney maybe the other things like skin นะครับ so this is important
So think about the ingredient that we use for making lab mo. First one we have pork. Second one we have pork blood or pig blood. Third one we have pork organs, and then we also add skin. So this is the ingredient, and this is important. Then you have the mixture that is very good texture. Then you add more blood.นะครับ Then add the organs, like internal organs, and mix together ครับ Don't forget to add พริกลาบนะครับ or chili paste for ลาบ it's very specific. Then mix together. Then if you prefer the fresh version, just eat it. But if you prefer the cooked version, just stir fry with the low amount of oil. That should be great นะครับ Cooking tips. So lab is actually the technique. You can change the type of the meat. It's maybe beef, it's maybe chicken. It depends on you. But for me, I would suggest please consume mostly in the cooked version because it's safer for you. So some bad microorganisms still in the fresh meat นะครับระวังเนาะอาจารย์บอกแนะนำไปว่าปกติแล้วลาบก็จะมีด้วยกันหลายๆแบบครับเราจะใช้เนื้อสัตว์ไปแทนได้เลยนะครับแต่ให้ระวังก็คือระวังว่าถ้าหากกินเนื้อดิบควรจะเลี่ยงครับก็คือทำให้มันสุกซะก่อนนะครับเพราะว่าจะมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีอยู่นะครับ Sorry. Normally, we consume lab with the side dish, which is various of the vegetable and herbs. So no worry about this one. Then ไส้อั่วครับไส้ is mean intestine or it mean insert. So when it's come together, you insert something into the intestine. In this case, it's actually mixture among minced pork, fat, herbs, then just insert into the intestine. So how are you going to do it? So at first you prepare the curry paste ครับ Don't forget to clean the intestine นะครับ We have the tips which is you need to soak into the salt water. So salt water can remove or just reduce the bad smell นะครับ Mix the chili paste to the pork, minced pork in this case นะครับ Add careful lime leaves to have a better aroma นะครับ and also coriander and onions. So mix them together and use the cone like this to insert. Then finally, you just tie the open end นะครับ Finally, you just grill on the stove or maybe some person use the oven. That's okay too. But the tips is here. So be careful. You need to make some holes on the surface of sidewalk. If not, it's going to be explosive. It's going to be bomb, like just expand the size. So we do that because we need to release the air bubble that is still in some ingredient. So you just put the small holes like this way. Then the air will be released and also the oil sometimes going to be released. This one health benefit no แคบหมูนะครับ remember the name นะครับแคบหมูหรือ crispy pork rind ก็คือหนังหมูเอาไปทอดกรอบนะครับ This one is very popular and you can eat it's like the main dish and also the snack ครับ So what I gonna ask think about ขันโตก So we have แคบหมู as well So normally แคบหมู will consume with first น้ำพริกอ่องครับ the red orange version last time and also the green one with น้ำพริกหนุ่ม and also น้ำเงี้ยว or ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ is like these pictures นะครับ we usually eat with these dishes ครับ this is important so how you gonna do it at first you order the pork belly then you chop the pork skin into 1 square inch นะครับ 1 multiplied by inch pieces. Then you marinate or you mix with the dark soy sauce to have the good color and a little salty. If you did not add anything, the taste is just plain.
นะครับ it's not have any specific taste so we add dark soy sauce to make it have a little salty taste นะครับ then you add pork lard ก็คือไขมันหมูครับ then put into the low fire and leave it for around half an hour until it's it's stretched ก็คือ it's expand นะครับ then you just drain it you just remove the oil and get started with the second frying so after this step your pork your cap moo or crispy pork skin crispy pork rind gonna be have bigger size นะครับ like you see on the pictures so I ever asked them what is the reason why we need to keep the finished cap moo or crispy pork rind into the airtight container the answer is we need because it still have some water or some oil then they might have some reaction when it's hit with the sunlight and air. So we need to keep into uh, the container that can protect the sunlight, and it should be airtight. Airtight is mean no air in it. So it's like zero air, or you're trying to cover with something, but the air is cannot move in or move out. So like this way. So we do that because we need to prevent the rancidity นะครับก็ลดอาการเหม็นหืนนะครับจากการที่เราเอาไปใส่ในภาชนะปิดสนิทนะครับโอเคเนาะ so the tips for แคบหมูครับ so select the pork skin that surround back and tight tight ก็คือ like uh, this part นะครับ then you need to clean it very careful because it might have some bad smell ครับ then ครับ we have แกงกระด้างแกง again is mean curry กระด้าง is mean still not moving like that one so this one is the dish that we have in the past but for now it's also produced but it's not much popular นะครับ so we have this is look like jelly it's look like the a piece of jelly but actually is made from gelatin or maybe the pork legนะครับ that's contain gelatin as well so we do both of them we do use both of them to make แกงกระด้าง and this is the important things ครับ we can use either pork legs that contain the skin, right? And you also have the gelatin that's also provide the texture like gel. So I might ask you which of the following is the ingredient we can use for making the gel-like texture in gang gadang. So think about Ajahn said it's gonna be gelatin and it's gonna be pork leg. The answer both of them to earn a point. So how to do it? At first you wash and remove any bones นะครับ then boil the leg of the pork so in this case they're going to use the pork legs นะครับ and simmer around 1 hour then pound the garlic coriander root นะครับ and mix it together and then just put to the boiling pan นะครับ and finally you put on a tray to be mold like to be the shape that you expect. So it's maybe you can either use like the heart shape, it's okay too. So the tips for this one is you might think about how to remove the the hair of the pork. So they have some tips like you can use fire and sometimes you just use a knife and just scrape it. Scrape is mean just put some forces to remove and select fresh pork and leg with thin skin นะครับอันต่อมาคือให้เลือกหนังหมูที่สดแล้วก็มีหนังบางๆนะครับจะดีที่สุดนะครับ okay this one is the health benefit no นะครับแกงอ่อมหมูนะครับ so this one is actually the mix of many pork organ นะครับเป็นแกงอ่อมหมูคือแกงรวมของเครื่องในครับ then in people in this region they consider a spice treat to serve the guests all kind of festival and ceremony นะครับในคนภาคเหนือเราจะเสิร์ฟแกงอ่อมหมูนะครับ we're gonna serve แกงอ่อมหมู in like very special
guests นะครับ or in kind of festival and ceremonies. How to do it? So you just mix the ingredients together, then cut the pork organ into the small pieces, stir frying the paste into the oil, just low fire. Then you add the pork organ, and some herbs like galangal, lemongrass, kaffir lime leaves, and coriander until it has softened texture. Then finally, before you close the lid, you close the stove, you close the gas, just add fennel, coriander, and spring onion, like the fast or easy to cook vegetable. ครับ So for this page, let's think about green onions in แกงอ่อมหมู ครับ So green onions in แกงอ่อมหมู is help you guys to relieve the pain, treat the cold นะครับ and stuffy nose and reduce blood cholesterol, which is very important for any person who are talking with the doctor นะครับ Okay, next one ครับจอผักกาด if you remember again, jaw is a cooking technique which is have very specific process. Yeah. The key point for jaw is you boil and then you add the sour taste into it with the ingredient. In northern part of Thailand, they prefer to use tamarind juice. ครับ Okay, and we also add the soybean cheese to make the umami taste too. ครับ So how to prepare? At first, you have the ribs นะครับ then chop into the small pieces นะครับ but it's not too small, it's just maybe 3 to 4 inch นะครับ then you boil into the water, you add the shallot shrimp paste, salt and pork นะครับ maybe you add um, ถั่วเน่า in this step too นะครับ add the vegetable. Oh, sorry, I'm wrong. Of course, actually, the fermented soybean gonna be added into step 4 นะครับ So after you add the mustard green, then you add the fermented soybean, and then you just add tamarind paste for adjust the taste. Finally, you top with the fried garlic, and then it's ready to be served. ครับ So the tips for this dish is normally you need to use the fresh tamarind pulp because if it's too old, the color gonna change and the flavor is not it should be นะครับ Use the meat and liquid to add the soup to make it slightly sour. So they add you can use the meat and liquid to add นะครับ and the final taste of this product is going to be sour นะครับ then you might select the fresh mustard green. In this case, it's going to have the flower on each plant นะครับ So this one I would like to skip นะครับ It's very hard like today that I made the videos. ห่อนึ่งไก่นะครับห่อ and also please remember English name ห่อนะครับ ห่อ is mean wrap นึ่ง is mean steam ไก่ is mean chicken no. So something cover นะครับ steam like this way. So normally this dish is very simple too, but they have some ingredients you need to prepare นะครับ but the key point is you just wrap in banana leaf and then steam it นะครับ so I might ask you which of the cooking technique that is used for ห่อนึ่งไก่นะครับ so it's very straightforward if you understand the words นะครับก็คือ steaming นะครับ Okay, how to prepare it? At first, you need to pile the ingredients, like making curry paste นะครับ then you stir fry with a little of oil, like uh, shallot, no, shallow of the oil. Shallow means just a little นะครับ so you until it have a good aroma you add the meat นะครับ is raw chicken then add more water นะครับ and this is a step that I think is interesting so we can add processed rice to make the thicker texture so I may ask you นะครับ what is the ingredient is used for thickening the
หอนึ่งไก่นะครับ so it's actually uh, the toasted rice นะครับ then finally you add kaffir lime leaf so you finish the ingredient finish the mixture so then you stir it and then just put into the banana leaf and steam it ครับเนาะ so they have some tips sometimes you can use the leaf of all or brimstone or bayal นะครับ to be the bottom part นะครับ it's gonna help you making หอนึ่งไก่ have more texture and more flavor นะครับ okay so we just finished the main dish so let's talk about just a few samples of the dessert นะครับ first one ข้าวหนุกงาข้าว is mean rice หนุก is mean mix or คลุกนะครับงา is actually the herbs that have very small particle small size ครับข้าวหนุกงาข้าวคลุกงาครับ is actually need to have the fluctuations นะครับ หรือ in Thai we call งาขี้ม้อนนะครับ so it look like the sesame seed but it have brownish gray and round seed นะครับคือถ้าใครเคยเห็นมันจะเป็นต้นงาแล้วมันจะมีเม็ดของมันนะครับ then you just use that we use the sticky rice you pound and season a little bit this dish is preferred mostly in the cold season maybe around November December like this way or January February นะครับ normally we eat in the morning of course you need to consume after you finish it. Or if not, the sticky rice is gonna have change in texture. How to cook it? First one, use steam นะครับ the sticky rice that already soaked overnight นะครับแรกสุดเลยก็คือเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำนะครับแล้วก็เอามานึ่งนะครับ then pour the rice on the tray after sticky rice is cooked you just separate the rice, the cooked sticky rice on the tray. You add the, you roasted the seed of fracasses นะครับก็คือเอางาขี้มันไปคั่วนะครับ until it have good aroma you just pound it add some salt sometimes you add the sugar and mix everything together for me I prefer to have a little sweet from the sugar because it's gonna balance the taste นะครับก็คือเอาไปต้มเอาข้าวไปต้มเรียบร้อยนะครับก็มาคั่วงาเสร็จแล้วใส่เกลือลงไปด้วยสุดท้ายก็คือเอามาผสมน้ำตาลผสมเกลือแล้วแต่เราชอบนะครับ so this is the dish that it would look like นะครับ so normally what you need to have piping hot or just cook sticky rice because it still have the heat it's gonna be very easy to be cooked นะครับ the snack is best when eating warm so after you finish cooking this one please consume it นะครับงาตำอ้อยครับงา is mean is like sesame นะครับตำ is mean pao อ้อย is mean the sugar cane so this one also not from Thailand it's from Tayong in Myanmar นะครับ in winter season that specifically season that we prefer นะครับ then it's not easy to find right now but it's very commonly available around 10 years or 20 years ago ครับ so how to cook it the same roast the seed of fracasseeds first until it has a good aroma then you pound it you add the brown sugar or the other type of sugar is okay too pound and mix together and finally you just add water a little bit and then just put into the bowl and then we done for งาตำอ้อยนะครับ last but not least ข้าวแตนนะครับข้าวแตน is actually the snack that all region know oh this is the northern snack ครับ normally we do prepare for ordination rite or annual temple ceremonies นะครับ or New Year's Day ก็คือเราจะใช้ขนมเนี่ยครับไปในงานเทศกาลต่างๆที่สำคัญเช่นงานปีใหม่นะครับพิธีกรรมทางศาสนาหรือแม้กระทั่งไปโบสถ์ไปวัดอย่างนี้นะครับ so we believe that we can add some more extra flavor and texture by using the watermelon juice นะครับ so I might ask you which of the following ingredient is considered to be uh, the ingredient that create extra flavor and sweet taste นะครับ so the answer is you usually add watermelon juice ครับ some students ask me can I add the pineapple juice so
I don't think it's gonna work because the sour taste in pineapple juice might do some reaction with the rice and it's not have a good texture นะครับ how to prepare so mix the black and white sesame นะครับ with the watermelon juice ครับ so you just soak the rice overnight and then you just mix with the mixture that you prepare นะครับ and stir fry it until it's have mixed together like mix well นะครับ so then you just after you finish mixing you just put into the mold that have the circle shape maybe the small size or lower the small or bigger size that's okay it depends on you นะครับ then you remove from the mold like from the circle shape then let it dry via the sun after that you just deep fry sometimes you just use some equipment to press it down into the hot water and then it's gonna expand the size it's gonna have a good texture of the rice cup finally you just top with the very thick brown sugar that is gonna provide you some sweet taste นะครับ okay cooking tips ครับ so you should prepare the thick syrup before นะครับ and actually after you prepare it please leave is have lower temperature a little bit because if it's still warm, it cannot just stick with the surface. ครับ Then deep fry is the key point for this ข้าวแตนครับ For now, we still usually use the deep fry version. So, but I think for if you think about something new, please think about making ข้าวแตน but without fat, without frying. What is the good things ครับ so I mean you can use the pop rice and then you add with some particle that is can mix together like can bond together that's okay too but for most of cotton or market is actually deep frying version ครับ so I think we're done for today นะครับ let me announce the assignment for the second part of Northern Thai foodครับ I'm gonna use the Google form so I can send the link to you guys all นะครับ so the question is asking about if you have an international student or the foreigners ครับ who come and travel in northern part of Thailand what type of food that you would suggest and what is the reason why you suggest that dish ครับ this is the assignment ครับ so I think we are good ครับ thank you for watching this video and let me know if you need some help นะครับ and don't forget to prepare for the review exercise นะครับ okay thanks again ครับ bye bye